silamɛ kan ka sunkalo kunbɛ cogo di kan ka mun k'a kɔnɔ i bɛ bɔ ni sunkalo i baraji jumɛn ne yɛrɛ bɛna ale darisu de di siti kan dɔgɔkun tɔ bɛɛ fo ka taa se sunkalo ma n'i m'a darisu sɔrɔ a bi a ka yafa dɛ n bɛ ka mun fɔ an k'a lamɛn ni hakili ye an k'a lamɛn ni hakili ye kalo a rayon kelen a y'aw jija a ka to ka bɔ bani ne don ne tɛ an ka ɲɔgɔn dusukun lamɛn ne ba diɲɛ bɛ walahi an bɛ retard ba de la retard ba Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛlɛbolo dɔ la ani Bubakar Sidiki u bɛ kɛlɛbolo in na Bubakar Sidiki ye dayɔrɔ mɔmɔ a y'a sɔrɔ Alakira tɛ yen a taara min jaja sahaba dɔ fatura a taara o su da kaburu kɔnɔ a ma sɔn ka Bubakar lawuli kanuba ni kanuba ala kama a y'i bolo mɔmɔ ta a ma Alakira ye a y'i ɲɛ kɔrɔta a ɲɛ bɛ yelenin dɔ la kɔɲɛ na gosi fɛ a y'i ɲɛ kɔrɔta ka gosi lajɛ a taamana ka s'a sɔrɔ Alakira belebele bɛ kasi la f'a bɔnbɔsi bɛɛ ɲiginna a y'i jɔ Alakira kɔnɔ a ko ka Muhammad n kanubaba a kɛra cogo di a ko Bubakar Sidiki maa kan k'i ka ɲɛnamaya labɛn don min kama a filɛ Alakira ma deli ka diɲɛ yira sahabaw la a ma kɛ ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar n'a jaabiri ma i tɛ diɲɛ kanu malimatu ala yɛrɛ ko k'an ka diɲɛ ɲini ala fɛ ko ye a ko k'a ɲuman diɲɛ yɛrɛ duman n'a ɲuman mun ye fɔlɔ ne b'aw yɛrɛ fɛ sanu ko tɛ wari tɛ ala mago t'o la étage tɛ limaniya min bɛ dusukun na billahi rabbana atina n'a jaabiri ma i dusukun de bɛ ko k'a jɛ k'a ɲɛsin ala ma ma ala y'a jaabi Alakira ma ko ala n balo fantan la i kan fatu ala i kan ni fantan wuli kiyama jɔn bɛ nin duwawu kɛ n k'a ko bɛɛ k'a kɛ a bɛ ko an na wa wallahi ni Alakira lawuli k'a jɔ yan bi an bɛɛ bɛ malo silamɛya kɛ anw de bɛ ka girin silamɛya bɛ ka maloya n'anw ye ne ba n t'aw décourager dɛ baara tɛ ka kɛ anw ni ala cɛla la soju la bɛɛ b'a dɔn ko baara tɛ ka kɛ billahi maa ɲɛna ko tɛ dɛ an bɛɛ ni ala cɛ soju la an ka sufɛ nafilaw bɛ cogo di an ka seli faridaw an mana an jɔ k'a ɲɛsin ala ma a bɛ cogo di an ni sigiɲɔgɔnw ka hakɛ dun an n'an furuɲɔgɔnw ka hakɛ an ni kansinaw ka duba hakɛ bɛ cogo di billahi anw yɛrɛ b'a dɔn k'anw ma tile jɔn da tɛ walisogo la Alakira ko musalaka t'a la k'i kana kɔrɔfɔli yɛrɛ de kɛ fiyewu wa foyi tɛ min b'a jurumu yafa fo ni tubira ko fɛn tɛ min b'a yafa f'i ka bɔ a la jɔn t'a la bi a ko Bubakar Sidiki ko k'a bɛ ka kuma in fɔ k'ale ye ɲɛji ye Alakira ɲɛ la wallahi a ɲɛda sanuman ba in f'a ɲɛji k'a bɛ ka jigin de komi orobinɛ ala ko Mahamadu min ma li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara ako Mahamadu mima wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa da'inan ila Allah bi izni wa sirajan munira wa kuntum ahada fa ala fa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matin iqwana wa rafa'na laka zikraka nga belebele kun b'i jɔ sufɛ fo ka taa salatu khairu minan nawmi wele a jɔlen don a bɛ k'ala bato a y'a lajɛ an bɛ sunɔgɔ min na wallahi a ye kunu a ye dusukun kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka bɔ kiri na ka bɔ saya la n'o tɛ an bɛɛ bɛ nimisa ne ba n'a ye ɲɔgɔn ɲɛgɛn diɲɛ na lahara n'i jiginna kaburu kɔnɔ don min nɛgɛnin tɛ yen billahi n'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ taa kasi kaburu kɔnɔ ka kɔ kiyama don ɲɛ yɔrɔ ne y'o fɔ a ye n ko musomisɛnninw bɛ kasi la mɔriku la a tɛ dɔw kɔnɔ k'o ye yɛlɛ ko ye ka kasi fo k'u ɲɛji don u tulo kɔnɔ su dɔw bɛ ko k'a ban ne baw fo ka taa baw ɲɛji sira fila bɛ ka jigin nimisa kasi Alakira ko ni hadamaden fatura k'i bɛ nimisa fɛn fɔlɔ min na diɲɛ dugukolo kan ne baw ko munna ne ye n tɔ to ala ko la billahi o de ye kunnangoyaw la dan ye nka ni finijɛ taara dusukun kɔlen jɛlen a falen kabuw falen don i ka sarakatiw la i ka nafilaw la i ka suturaw la i ka sigiɲɔgɔn ɲumanyaw la la ilaha illallah faqad faza fawzan azima saw la samanti la dafalen filɛ perdi ta kɔfɛ perdi tɛ sara min kɔfɛ o de ye ka sara kɛ ala jati kama billahi ala wahada ne ba ala ma dɔn de a ka bon ne ba ɲɛ bɛ kɔlɔsi la aw bɛɛ ɲɛ t'a la
John dogo na bange de file ala nyakota e dogo ni bange abeba teke kono kabima na jiana de aklali la ibe dogo mi ay baro kala si ala isa na be fula ay fula bato ala kama ni che ko kawla do ma taw toro hanna ya to abe jeni la tiga abe ku ni sigi nyoya yala ni ye nyuma ke mo na ma do ye aku ika ala ka sa ko sa la bele ala kai ni aka kama te perdi te mina idine kaburu kono ki ka sa bele ka fle eni do ine kadisa Allah wallahi ika sa ke ala kama sa fitini ne be nyi kono ni sara domi de ibina ni sondia ka kata Allah subhanahu wa ta'ala ma ala jakete ma kan manchie valenta la dombolo ka temo donga ne ba ka dogala kabu bole ni do akiyama keneka ko bara min kere bolo ka kira Allah subhanahu wa ta'ala jati kama wallahi ne ba ngodo de tay ni sondia la dai wa so kama na ganfeke muso kono ma den chuna ka ba kono ka biase ngwa ta do ko den wulula wallahi ne baw kiyama kama na ganfe hada ma den kono nugu de be bo ka chun ka bindugu ma ka yereke ata do ka le kono nugu bo anya mana na ko mana ka o ka haketo jatiga ni srambulu I wolo babi na ajo itado ne ba ala ka ko fenfe be fo kiyama ko la ka mis ala zarado kaka jugo be ala ne ba nga barake koy anga barake ne be to ko fawye muso bangana che muso demiseni makoba be welela keguma koba ele be se ferawla hey ne ba ambe welela na foloti fanta senkola emi be seli emi bana selima emi be sutwa emi banama emi yake alay emi bana kake alay be welela ya hayyuhan nas ittaqullah fattaqullaha mastata ay sra ala nyaw se ko damayira ala be ma se don mati dugo ala la ne ba dunuya de fleur arrahman wallahi hina fitini hina kerengirane o lahata de hina labole jiedo be jelendo ala jelo ya nege ko ni so ni juguso na afi makana do me dama yi nege joli babolo allo ay compteur la jere ni son ni juguson ala wallahi aw kale ala ko tala be damu mina nyana ni masara mante jom se kanike mani ala don kake ala fe bita so dala dumini tabolo kadu wallahi selibali ko dalendo le deni ni le ba dalendo she chela ka yimi ne bani ta ala ka hina dai jinka hina fitini ode ato valer tala wallahi barka tala Allah subhanahu wa ta'ala akaye jieda kale ko do ala ne ba kana jieni de billahi ala nyina ala be jieda uma gupu la den kelen bela jela ba do ma ndama fodi ko wa mbe sante fewera yawla nte gnie yawla bada shini bena ala tado yani nga sakono na blaka na nte gnie yawla billahi ne gnie yawla do ala ben halaki odo laidudo ntina gnie yawla ne ba jiete dume valeur tala ne ba wallahi sana tala dawla tala foni mo mi ala nya sranyeta wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa ntena fly wala de jamais ajara ala de kan wa ambe saw ala ko ka bi iznillahi rahman ni e jenga la mena ni misade parce que dondo la so ma kele ambe be kan yoron blasira kelen abe dume amu ala inna ma dunya huwa dhullu wa nadam وما الحياة الدنيا إلا متاع ne badeu la ilaha illallah muhammad rasulullah domina ala bena mankango ayna almuttaqun ala nyasranya jomba siti mo ayaw jija kayola ayi sala nyawna ala kela la de billahi namasa ngo mabe koko gleni ala che glan folo subhana ala koloshi abi koloshi ba so nyama ni be deli ka kelendeli hani jebe farla nyon ka kube kodo kilani ala maso ateke hadisa jelendo ala kanda ala la ala kambo shetane bolo wa jema kama ama fu ibali tie kono dunuya moro tu ay daji tu aka aya fu ko moro dunuya
ama foyi bali billahi ni donna ka hadamaden ni hadamaden dɔw daminɛ cɛɲa ma dɛsɛ jɛɲa ma dɛsɛ bonya ma dɛsɛ hadamaden foyi ma dɛsɛ ka to tigi sirilen dalen billahi banakɔtaga bɛ ka bɔ a nu n'a da fɛ ala i tɛ tigɛ i ka cɛɲa la f'i k'i da gilasi la n ko ɲɛda mana bɛ ɲɔgɔn bila de billahi cɛɲa in tɛ a kana cɛɲa yira ala la de a y'aw ten tugu a k'aw dusukun yira ala la a kana nafolo yira ala mago t'o la o ayi min da ka di la dɔ i k'o kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ka t'o sɔrɔ ɲɛ kiyama n'o tɛ billahi a mago t'olu bolo a mago t'i ka so ɲuman na a mago bɛ mun na i ye baara jumɛn kɛ ni ala ye an ye baara jumɛn kɛ mun kɛra anw kelen kelenna aw ka jateminɛ san 30 san 25 san 26 anw b'o de la wallahi silamɛ dɔw donna silamɛya la san 6 olu salen larusi yɛrɛ yɛrɛ la san 6 silamɛya nka billahi anw san 30 de bɛ silamɛya kɔnɔ bi dɛ hali sisan anw dusukun bana tɛ dɛ anw dusukun salen de don an bɛ taa baga su ma dɛ su ma foyi kɛ a sara a ta banna anw yɛrɛ de kɛra su ye dusukun sara pewu an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na yan ko sutura in dun donna dɛ i bɛ dɔ kama alhamdulilayi bamakɔ silamɛmuso masha Allah hakika bɔ k'a jɔ i t'ali tan sɔrɔ masha Allah tabarakala i ni ala cɛla so kɔnɔ i ka sufɛ nafila o ye kalo kɔnɔ e sera ka su joli kɛ jɔli la o jate Umar ye mun fɔ a y'aw jate bɔ yan'aw ka se ala ka jate bɔ ma a donuya a ye diɲɛ bila billahi ni ye diɲɛ bila don o don ala b'a yɛrɛ yiri la an ma diɲɛ in de to yen koyi diɲɛ kanu in de kelen don k'an malasa diɲɛ nafolo a fini a sanubaba a waribaba alakira sallallahu alaihi wasallam ko sabaw ko alakira ma deli k'a f'ulu ye a ko dɔn a ye kɛ hɔrɔn ye a k'a kɛ tan a ka wɔsi ɲini a ka tutu alijanna la aw wasa nka alakira m'a fɔ maa si ko miliyari ɲini diɲɛ wa ni sabaw bɛ sigi baro la k'a ban i t'a maa da diɲɛ kɔnɔ ko saba dɔ bɛ n'i jɔ ko alakira ko ni bɛna etazi jɔ k'a bɛ kɛ cogo di ayi o bɛ n'u jɔ a ma de ko alakira lahara bɛ sɔrɔ cogo di kaburu bɛ sɔrɔ cogo di alakira n'an taara kaburu kɛnɛ kan n'an taara lahara kɛnɛ kan a ko bɛ kɛ cogo di u ka question bɛ lahara ko de ye anw t'a lajɛ kɛ maa 100 b'i wele telefɔni na a kuma tila bɛɛ cɛ ko kuma ni an ye kasi in kɔni na su tigɛra anw tɛ kasi kan bɛ kɔrɔfɔli la anw tɛ kasi k'anw tɛ sera ka sufɛ nafila seli anw tɛ kasi ko wari b'anw bolo k'anw tɛ sera ka ala ka diinɛ dɛmɛ anw tɛ kasi bilahi ko ala farida seli dɔ la ne hakili taara yɔrɔ wɛrɛ anw bɛ kasi de k'an ka su tigɛra diɲɛ ko tɛ kasi an ka kasi dɛ ɲɛnamaya taa cogo dɔ don nka bilahi ni m'i ka akida n'i ka dusukunnasiri kɛ ala ye hali o furu in na i tɛ lafiya ne ba y'aw kɔ don diɲɛ na i k'i jɔ i k'i yɛrɛkun lajɛ i k'i ɲɔgɔnw lajɛ dɔgɔtɔrɔso la i k'i ɲɔgɔn cɛɲumanbaw lajɛ k'olu sara ne bɛ musow dɔn walahi n'u kun bɔra k'u jɔ kare cɛ n'a muso kun bɛ bɔ k'u filɛ de u ɲɔgɔn kun tɛ ye tɔgɔ tɛ d'u da la bi bɛɛ ɲinɛn'u kɔ u kɛra tumu sukoro kɛsu ye bɛɛ ti dut a fara tumu na walahi kaburu tɛ dɛ dɔw salen tile 3 bɛ mɔriku la u ka mɔgɔw ma suma u da bɛ fa tumu na de ka nun bɛ fa la ka kunkolo gosi ka tumuden bɛ bɔ a kɔnɔ fɔlɔ adamaden de filɛ sa mun n'anw tɛ baara kɛ ala ye ne fa mun n'anw tɛ ala kanu mun n'anw tɛ ala kɛ an ka priorité an halala mun n'anw tɛ ala kɛ fɔlɔ ye la ilaha illallah muhammad rasulullah ne b'a jateminɛ wulada kelen k'e dabɔ diɲɛ ko la pewu ala k'an bɔ diɲɛ bolo wa lahara kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ de ye mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ala ɲɛ kelen ye dɛ a ye da o la wa an bɛ nin baara in bɛɛ la ni dogolen miskala zara bɛ maa min bolo i bɛ fu la dɛ a fitinini a miskala zara filankafoya n'a yɛrɛ ka baara la an tɛ sɛgɛn fɔri la la ilaha illallah wahadahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ne ba la ilaha illallah sɛbɛnden tɛ se la ilaha illallah ne ba ta fo tɛ se la ilaha illallah nasiji tɛ se la ilaha illallah buguni tafe tɛ se la ilaha illallah siriku tɛ se la ilaha illallah walidenw kulo ka sangelen tɛ se
La ilaha illallah bolo kasangele me daga kono do bolo. La ilaha illallah tulubara tese. La ilaha illallah he neba ala ya kelenye fata'ala Allah malikul haqq. Ma feji kono femi kabo komi ala madai nya kono herebe damina komi ala kada ne madai nya kono ne bawo billahi sumatalo ya fabe damina komi ala kada hina dati nya kono dami babo ande ala ke kemede muso msena ngina na kambe krefe kuma mi fo che sokono kashuka ke dude ka kashuka ki islam so ka ko flanka fo yado aban kono do ko doma ngodoma kan do ngulu ala lo malama udi ake kuma mbe aselilaw ala kan boy iblisa bolo ala kan ga baro khalasi ala yere miskala zara be jate flanka fo ya fe eneba he na ala mahina na ma no kiyama wallahi ni ala mahina una ni ala mahina una na mahina nyini amman no wati no ya malmatungo ala ko kai hine masai ngenge nyina na tasuma so wolom flagla mungama o pa ya gla ka datu do ko fuwa fo ka jewulo teke ayada mu kama kana gele ni kati gele ali mushiku hasidi bensen koni majugu sutu adombalia ma ko fola ngo soda be o kenkerle no ma so nyimina o de kama so do be tasuma kono a kenkerle de mamunu be ma o so nyimi uluka so de yenyi arabo dinya na kono fen chien million aw ka jatemine sangolo ni dugukulo ala adakle wora tasuma so ala glace en wa saba ne ba ni batara ko ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka tawhidu sabati ala ka kifini nemani barka andina kilimine ka bla nyumani herala ka ke kira kan sallallahu alaihi wasallam anaka so dungo anaka sahaba nyuma ani jo nyuma munu tubo apo foka tasi nya wuli do mamba fo ngamina ya rabbal alamin abado wakati ka so ni ko mo ka bote bo dama mi yere ne wele ka be sira fi aka cha nyetu la folo peut-être la ran sera ko fela di mo be na cha wakati ka so ibado mali anta lankira retard ko fona la hina to laydu kama an fana chama be joyde ambe bala malmatu na kalando ambe be nay na mi ko kaka na ko 14h ni 16h tay to tige la hara joda sebene mi ka gafa kono ame ka négliger ko dugu ba ambe bala koy wallahi ambe de bala wo oda ko mo kan ga yafa ni cha ala fe parce que beta mi ne mi to don ka fo ni ma bola do sa ko 14h a aussi ala 16h ko fe ayala je otuma de maube na bo tellement ni laydu négligé ala ka ko dunya wuli tamasere ko laydu ntaya laydu de be bampeu adama de umbolo ame ya fanyina ala fa ka ya fambe made aka hinana aka boda ka anye ne baw komi darsu bina kaka gupuka darsu bina kaka seminaire bina kaka nga kumanye blado halinte do nga darsu kono sungalo to ya fakalo hine kalo ka horonya ka bota sumana kalo bato chama kalo ziku kalo kuane kana kalo nebo ki yere tige dunuya la ka tubi ka segi alama kalo ta hine fantaw na kalo oda atoni ala kuma sumbla amai ko chama de be sun kono ngane ba hakli do ka di joma ki ka kongo nene de wallahi dube bamako lu te kle saba ke ka daga siga du chama halanta hakedo ngima na mo do yede ni tari siga dumini kuna ite se ka du ka shibinye inye jibolo ite se ka du ala sunke de kan ngamiri afana sunke ko tendo de wallahi dama mi be bamako na do ye kle la du no ke so afana so te daga ka so ka cha ado be ji de du de o makai ji mi anganda alamine jombe nya kono sundirima de kika mirulula sundirima suntra ko yafa kalo ala be yafe manga kika yafa nyini sigi nyoron fe kansma fe sina fe teru fe jenyoron fe kabila fe ifu ke fe sigi nyoron folo sungale be donka baka oni fu ke joli to datiga la ilaha illallah koni market ko sungalo musakate so ko selma finite so ko menta balaw damne kabi sungalo damne ko femi to ko yafa kalo ni baraji kelen ka kona do be ta baraji bakelena ala ko kona ya le ja ka ba doubler ka tripler faut que c'est milliards de milliards baraji ma sungalo
ni ko astaghfirullah sungalo la baraji bakili ni ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim baraji bakili kile shiya kile nga mushriku sentala de ala ko mami ko ka soli ke kira ka yemu fo ya ayyuhal ladzina amanu ko dugolen te min bolo ke jigite fo e fo ala anga ko ana infam koy nanya ke noir sur blanc kala ya mbebe nimisa ayi ko laje kolashite be bolo dusukun contrôler la kolashite be bolo est-ce que mi meziku la yi datuwa wali kuma yi damine ka bwala ko kankana ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ kuma tɛ galon ma an bɛ ziku la an bɛ galon dilan na k'a monter téléphone na k'a di ɲɔgɔn ma ka taa la ilaha illallah muhammad rasulullah ne ba sunkalo a bɛ kunbɛn ni min ye i k'i sanuya kɔnɔna na i ka sɔrɔ ka na kɔkan na i k'i ni sanuya fɔlɔ i ni ne ba n'i ko k'i ni i ni dusukun sunkalo a tɛ daminɛ ni foyi ye fɔlɔ i ni dusukun k'a sanuya ka katara Allah subhanahu wa ta'ala ma fɔlɔ ne ba a ye ni ninnu lajɛ a ye dusukun ninnu lajɛ nɔgɔ min b'a la kana sɔn ka don sunkalo la k'a sɔrɔ hasidiya miskala zara b'i la k'a sɔrɔ bɛnsɛnkɔniya b'i la k'a sɔrɔ i bɛ kɛrɛfɛ kuma la k'a sɔrɔ i bɛ dɔ ka kuma la sɔgɔma o sɔgɔma a b'o kɛrɛfɛ kuma kɛ ko ni Ala ma hinɛ la dubasigi ma nɔgɔn dɛ Ala ka hinɛ de bɛ faga kan ntɔ hali n'i ti kuma n'i bɛ yan i bɛ kuma nka n'Ala hinɛ n'i la tuma dɔ la i b'i da de i b'i mankun i na gasi dɔn i na Ala gasi tanga walahi a jateminɛ sun ka gɛlɛn cogo min nka Ala tila ko dɔw sunna de sun jala bilayi kɔngɔ jala ni minɔgɔ jala bagaji kelen o ma sɔrɔ o ye sun fasɔn jumɛn ye a bɛ sun na a da bɛ wali kuma bɛɛ la a bɛ sun na a bɛ misigi lamɛn la baroni k'o bɛ sun tɛmɛ ale kan ne ko kuranɛ ma sun tɛmɛ e kan hadisa ma sun tɛmɛ e kan e ka taa azikaru kɛ o ma sun tɛmɛ e kan e ka Ala ma sɔli kɛ o ma sun fo misigi dɔw yɛrɛ mana sun daminɛ fo ka taa sun tigɛ o bɛ tele kɔrɔ feuilleton lajɛ filimu dɔ bɛ bɔ a la dɔ bɛ k'a la ayi jeli ninnu kɔni ye la ilaha illallah o de y'a to ale tila ka hadisa kelen a ye maa caman bɔ misigi lamɛn na bilahi nkalon t'a la a k'a donna tasuma kɔnɔ a ye muso dɔ ye a fankelen lɛ ye fankelen wu ye minnu fana b'a kɛrɛfɛ ne baw ala kira ko Jibrila sallallahu alaihi ko nin fana ye jɔn ye a ko ala kira nin ye manton labanw de ye a ko i ɲɛ bɛ minnu jenitɔ la a kɛrɛfɛ u lɛlama n'u wululama dɛ minnu b'a lamɛn dɔnkilidala yɛrɛ filɛ a fankelen lɛ fankelen wu ye a nɛ bɛ bɔ yan ka Amérique sɔrɔ bilahi lahara dɔnkilidala natɔ ani dɔnkilidala ni min b'a lamɛn ala b'i fo i nɛn de ka kana k'a ka jan kilomɛtiri joli ye n k'an ye nin de kɛ kulonkɛ ye bi parce que a ka di mɔgɔw ye min ka di Ala o de fɔ hali n'an kunkoloden bɛ sɛgɛn an tɛ nata maa la an tɛ siran maa ka ɲɛ an ka taa ɲɛ bilahi hali n'an bɛ sa an bɛ nin fɔ maa o maa sara k'i to dɔnkili lamɛn la i tɛ Ala ye dɛ nka bilahi a ye telefɔni kɔnɔna lajɛ écouteur ni bɛ bɛɛ bolo maa min ye Ala ɲɛ b'i la dɛ min bɔra jahadibi la bi a ka dɔgɔn dɛ arajoni bɛ bɛɛ bolo a ka so kɔnɔ sisan u ye min kɛ sanga wuli a écran plat 32 bɛ bɛɛ ka soju la k'a tɛ fɛrɛ salon na a bɛ taa haramu tɔ lajɛ yen bilahi ni sunkalo bɔra k'a ban k'e sɔnna ka misigi lamɛn ne ba an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ galon kan i ka sun b'i ka da la i t'a ta Ala mago t'a la maaw bɛ ka sun kɛ hali olu ɲɛ tɛ bɔ kuranɛ la ko maa dɔ bɛ kuranɛ jigi siɲɛ joli sunkalo kɔnɔ e bɛ misigi lamɛn e ma se ka keleya dɔɔni ko o de y'a to Ala ye alijana da fo 8 dɔ bɛ kelen na kɛ dɔ bɛ fo sankolo 7 kɔnɔ a ye kelen e ka su k'i ta kɛ misigi lamɛn ye e ka su k'i ta kɛ daga sunɔgɔ ye k'e tɛ se ka foyi kɛ e kana se ka ci kɛ e na dɛsɛ ka kuranɛ kala e na dɛsɛ ka hadisaw kala e na dɛsɛ ka zikiriw kɛ bilahi Ala i tɔgɔ ko i bɔnɛna an bɛ girin ni pomo ni orange ko k'a bɛ pomo na fan bɛɛ Ala ka pomo natɔ tɛ a tɛ wuli
promo joko flash kono abe se ka ke sababu ye ki se aljanna firdausi ma lailatul qadr ba kono aya nyini ni sebe ay dakas no dabla sungalo ina sungalo min na to fle ay ni sanuya ay du sukun sanuya ay ya fanyini aw sigi nyogon fi aw kaw yere ni ay kele ko ba datige ndala ko ban ay datige ndala ko bande ne ba de nyeta inte ale te laba ay ya fa sigi nyogon ma akayafa balima ma akayafa fu nyogon ma ni kibe cheka jumu dai nye ko billahi kiyama joda o teteme abeta kle gaila atanyu manke chemi be nyumanke bi o kadon nga wallahi chemi fana be nyumanke isabe Allah subhanahu wa ta'ala bulu ikabi kuna ko la hajodo ko ala ka hake de hake wala samantie itena suatu tige jiya kono ko ala ki ka hake kelen mine mo odo fe ka di wada to snala ni snai tonyo sabali ni kansna ni tonyo sabali ala te jito nonona de ne ba wallahi ate jito nonona wa be ju sa nyana ka ko la haranye ala kia do sera madonola akon sigi nyoga yen kena kuma chayara ka chaya ako wallahi be kami fo ni nyedo ta foki sate yele sanfe atike maoma ni ka kutu ala bolo subhanahu wa ta'ala maoma ne sabalila isigi nyoga ko ka ya fa mo ne ba fo ala ki blue sanfe ko to ko ala etage sabadi ma de yora on yere fe ko ne ko ni ngala bango jugo kali dukele kamo so ama labango jugo do labanju ko jugo ko mo mi saraka so ni mania mi sala zarata duskuna nyende to ko kunango ba sara ma so bita nyinga soko de la foto ba fa la ko denta bolo kakira e bo fu safu e billahi kalumfi nebo ni sara ka so ni ala mandi e de kira bo fu safu e kasani alamandi hali kungana na jinya kono ema hada mademba fo we ala ya laitani hal nekna ke boye ya laitani kuntu ala hal nekna ke boye hali ngana da jinya kono dengo e ay juguma minke ne badon la ran sara sera ame wula ame ala ka hake dafa ame sigi kana sigi yorola inshallah yani bajalo ka jigi kuma dama ni ka ke kuma nye blay ka so ka kuma seme anga bajalo anga seida ba anan kanu ba anan deme baraka inshallah subhanahu wa ta'ala ka dinema ame so ka kuma seme alela bi iznil rahman amba fo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa akhir